¿Sabes a qué se debe la famosa tos perruna, estridulosa o metálica? Pues se debe a la laringitis o el croup laríngeo. En esta patología respiratoria se va a producir una inflamación aguda de la laringe y también de las cuerdas vocales que están alojadas en ella. Por ese motivo va a tener el niño o la niña una tos tan característica que seguro que vas a reconocer la siguiente vez que le ocurra. El tratamiento fundamental van a ser los jarabes de corticoides. Recuerda siempre que debe prescribirlos tu pediatra.